Musica Siamo tornati signori di nuovo su The Big Brothers Racer Ragazzoni miei sono sempre con CiccioCabin89 Ragazzi ci stiamo ammazzando dalle risate E' uscito un video su Ciccio Ragazzi veramente assurdo Cioè ci stiamo morendo dalle risate La gente sta venendo fuori Poi abbiamo fatto una cosa bellissima Siamo pronti ragazzi Il tempo che ovviamente qui sta entrando la gente Perché chi crasha chi perde punti Ma io tanto io Ciccio saliamo di classifica Quindi alla faccia vostra Ragazzoni miei mi raccomando Sempre un bel like per sostenere queste Big Brothers Andiamo avanti E quindi diamo dentro con la prima gara Ma stiamo partendo Mirko Dai mi in culo Sì se vede che schifo dai Stavamo a partire i cori Ma secondo te Ma secondo te A dicembre è gennaio Che cazzo A dicembre è febbraio A febbraio ma posso stare così A mangiare corte è su da camaglietta Tipo se fosse estate Mamma quanta gente sta buono ma Questa mia è 9 km Ipoteticamente dovrebbe essere semplice no Se glielo vedo È principessa Questo ancora parla Dai raga non sarei scortesi raga Un po' per uno La pista è grande per favore Ma dai Ale ma perché vanno dritti Mortacci vostra Vi scoppiasse la Playstation Pezzi di merda Ma sembra leggermente Leggermente esagerata come cosa Dici Secondo me sì Potresti essere meno cattivo Secondo me Poi non lo so No è stato male Ma perché non mi ha preso il coso Che è sto razzismo Dai dì ma che io sto terzo Che se riesco a prendere Eh io una volta Stavo messo bene Una volta Eh ma loro si prendono Un'ascia a vicenda Come faccio a prendere Un'ascia io loro Non ho capito io Oddio uno ha inchiutato Ma non mi prende i checkpoint Mi passa in mezzo Per Dio Perché forse lagga Mannaggia quelle banane sante Va bene così Va bene così Va bene così Così è arrivato in condo Guarda che cazzo Mi sto inventando I draghi per fare peppiarsi così Io sono nono ancora Mannaggia la puttana Quanto sono stato strunzo Dio Aspetta la madonna mia Dai non stiamo a fare così Non mi ha preso due checkpoint Manco uno Due Aspetta che uno mi ha fatto Cascar sto strunzone Mi va chiamano mai più così Vedete di schioppa tutti quanti Così me lo recupero Ma perché Non è facile Cosa Perché ti ribalti Mortacci Ma cosa ho fatto Cosa ho fatto Non voglio Al mare sto andando Dai carino Gli altri sono Mamma mia Guarda quanto C'ho forte Mamma mia Che culo Che culo Ma il tuo cazzo Stano avanti Stiamo a cuore qua Facci i vostri Stiamo a cuore Stiamo a cuore E non mi recupero mai Madonna mia Ma nessuno di voi Si schianta no No sta mandando a bomba Stiamo io e Heidi In mezzo di montagne Mannaggia Ma questo è uno strunzo Non mi prende check point Dai Ma perché Sto a fare una guerra Che tu non c'hai Desimo Ti avrei detto La guerra dei mondi Sono contento Sto a fare una macchina gialla Sto contento Che a me non mi prende check point Eh un po' di turbo Perché fa Che c'è un salto Tante volte No Non c'è nessun salto Si è cascato Bravi Sì E la madonna Che botto E che cos'è Dai Schifosissima Machina di merda Questi se scoppiano Non mi scoppio pure io Ma di tanti Ma che stai a fare Per primo posto Eh se stiamo a massa Gravero si muove Io sto contro la natura Oh non c'è ne sta uno So sesto Perché mi dice terzo Ma com'è Mi dispiace mettere Ma so sesto Per poco cavolo Per poco Vabbè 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 Non mi prende check point Per dio È il quarto Non è possibile Cristofalo Colombo Questo mi aspetta Bella Dechmo Ah ma la facca Scat È andato di sotto Devo rimutare 50 persone Sì ma io sta gara È stata la fasulla Proprio 4 check point Non mi ha preso Che schifo Occhio di bo Eeeh Allee Mamma mia No mi ha risuperato Questo ma che cazzo ha fatto Dai aspettami Aspettami Fai il bravo Ah no È Pier Giorgio Ma è la prima Una volta questo Vabbè Sono arrivato settimo Butto via dai Meglio di niente Dai regà Non mi ha preso 5 volte Check point 5 fottudissime volte Non me l'ha preso Che schifo Sono amareggiato Che schifo Che schifo Che schifo Ma noi che siamo Troppi capito Siamo troppi Troppi Si stanno lamentando Prima eravamo in 30 A giocare Adesso siamo in 18 E finisce Sto arrivato settimo ragazzi Come CR CR7 Giocherino Giocherino 7 Dai ci sta Vediamo un pochettino Sicuramente ciccio Esploso Vediamo un po' ragazzi Come siamo messi Andiamo a vedere la classifica In questa Eh questo ci manda A fanculo Tutti quanti Io non ti sento Simone Eh vabbè Ma stiamo laggando Tipo la merda Tu non hai idea Stanno crashando tutti E sta la connessione nostra Non sa che conviene Che finiamo qui Si crasho di nuovo Perché se non crasho Eh secondo me pure Non sa che conviene Una cifra Vediamo l'ultima gara Ok momentaneamente Ragazzi sono ancora Quarto per poco Ciccio è terzo Boh io spero Lui spera Che mi faccia giocare Una gara Grande 16 chilometri Ma che cazzo Sta da dire 16 chilometri Quasi 17 chilometri Senti che stanno a dire Come la finita Hai sentiti Sì se stanno Lamento tutti Ah raga No certo E io raga Ti sto giro Io mi lascio tutti Che parlo Non mi fai a cazzo Mi lascio tutti Quasi 17 Non gioco più Una quintata Ha detto Sai che c'è Ma vaffanculo Ha detto No raga La scelta della macchina In finita Niente Come la scelta della macchina In finita Che cazzo Che vado con la bicicletta Io Allora Già non mi ha preso 5 volte il checkpoint O devo startare 5 volte Ma ma sai Giochiamo io E a bicicletta 16 chilometri A 8 Quasi di passetta Oh Dio È partito È partito a me Grazie Oh questo Oh questi stanno a sbocciare Stanno a sbocciare Che stanno a partire Ma che è Con tutti i morti Ma che è qua Io non vedo niente davanti Madonna che spavento Ma è piena di sangue Guardala Con le budella Oh ma si scivola Ma si scivola sul sangue Io c'avevo un cadavere sotto Ah no Era un cadavere Ma qui che significa C'hanno un cadavere sotto Mirko No no ho capito Quindi io sto per morire Ma è starà di Guarda che mi avete sbattere Porca zoccola Che figa però de mappa Micchia però Mi sa che è bella eh Ma guarda che tanto è bella Simomo Questa è bellissima Questa è stupenda Questa è stupenda Guarda mi hanno fatto casca Mortacci vostra Guarda sta principessa Fottuta di merda Infatti è quello che ho detto prima A me io sto davanti a te Io a massimo te penetro Te lo dico Anzi Non vedo niente Non vedo niente raga La gente pure Io dirò dritto Non so che dire Dicono Io non vedo niente Raga andare dritti Madonna che cazzo Mi va qua Ciccio mi buttavo fuori Ciccio le buttavo fuori uno Staffa cristo Dio Staffa cristo dio Ti piace il cagotto Mirko Guarda Ticcio È volato C'è uno che si sta ammazzando E' visto tipo quello dei fortnite Come rideva Mi sta a far sentire male Ok dovevo provare a fare una prova A metterci i microfoni pure noi Sì sì Ma che figata sta mappa Ma che è qua È invisibile col sangue per terra What Una delle mappe più belle che ho mai giocato su GTA Veramente Io stavo non lo sto a far passare Questo lo faccio passare Mi volevo scoppiare Mamma mia che frenata che ho fatto C'è uno c'è la voce di gabbo Bella bomba Oh mio dio C'è il principessa sta a fare casinimi Sì eh Mi sta a capo tatuti Con chi sei a fa botte? Tanto talchiazzo Adimo sei buono Ah sei di Vai vai ok Mi sono scomitata porco te Diventavo Stai tant'ultimi Primo Adimo Aaaaa Aaaaa A me via che fai Mirko guarda Mirko Ah non te posso vedete Adimo non lo so dove stai Ah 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 Hai visto? C'è stato troppo Primo primo Stronzo Che non sei altro Ci stanno i cadaveri Per superare Sono addosso della madonna Ma aspettate Puta merda Ci sta tipo troppo bene Datemi un po' di scia Tommy Ci sta tipo troppo troppo bene Ma non te so Avvenuto addosso Pure ma ci sta bene Tocca a seguire il sangue Ma non hai capito che mappa Stato bene Che gara È bellissima sta gara Guarda qua avanti Una delle gare più belle in assoluto raga Guarda qua avanti che scesimo Ma che spettacolo Porca troia Una delle gare veramente più belle Che abbiamo fatto su GTA In assoluto In assoluto Bellissima No Dai Sei un coglione Sei un coglione Tommy Sei un coglione Tommy Tommy devi assenare Mentre cagliare mentre cagli sul pad Mortacci Tu Mastardo Io stavo a fianco a suonare Io Ma che so Cula sto strozzo Ma il pad è nel culo Mentre te siete Mortacci Ma sai Io stavo a fianco Suonavano a bb Beh tutto carino cagliardo Questo ma bb mi ha buttato di sotto Come stai? Che posizione sei? Terzo C'è un altro Faffunculo Però c'è uno dietro che mi sta recuperando Mattia ma quanto è bella sta gara ragazzi Fotto No è bellissima Fotto proprio qua È bellissima raga Non corre la mia macchina Uno ho fatto Non corre la mia macchina Guarda il sangue Porca miseria quanto è bella sta gara Io sono ancora sesto però Non riesco a recuperare Io sto a provare a recuperare Sto sincero Senti sarà anche lunga Ma è veramente bella No è stupendo Sì sì No fammi recuperare un pochetto Sto sesto Uno abbandonato Ho detto basta Si è levato a te le palle Guarda non riesco a prendere la scia per poco Guarda Ma mi scoppa il motore Quanto è lunga Questo è un rally cazzo Non è una mappa Aiuto il giocatore in coda In maniera spudorata proprio Aiuto il giocatore in coda In maniera spudorata Sto andando alla metà No Non riesco a recuperare nessuno Piero Giorgio è primo Ah Silent Hill Si chiama Silent Hill Mi sa sta gara Fichissima Oddio non ci vedono niente D'altra volta Ma che cazzo l'ha creata È un genio Sei ciccio che lagga Andiamo bene Sta abbastanza lente Il davvero ciccio Tutto il sangue Di cadaveri qua Sono arrivato terzo raga Con tutti i cadaveri per terra Sono arrivato terzo Non ci credo Intanto laggano tutti raga Sto succedendo un bordello Hai preso un morto C'è gente che dice Hai preso un morto Hai preso un morto Cioè c'è uno Che davanti a me E io so che al finale Stavano i cadaveri per terra Si è tipo a cappottare Sono arrivato tipo terzo Guarda getta che chiacchiappi i cadaveri Ma solo io sono volato Ah ecco beh Perfetto Non ha concluso Ah no Sono arrivato sesto Mi sembrava strano Signori miei Anche questo video è terminato Io spero ti sia piaciuto Una gara strepitosa Ovviamente una delle più belle Mi ha fatto su GTA Mi raccomando Vediamo anche la classifica A generale Finiamo qua ragazzi Non andiamo avanti Vediamo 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 Non lo so Vediamo cosa riusciamo a fare Vediamo un pochettino la classifica Come siamo messi Io dovrei essere ancora quarto Se non sbaglio E Ciccio forse sempre terzo Secondo Mirko Sono crashati i primi Ragazzi Vi mi da lasciare un bel po' In su Vi mi da passare anche qua Fianco a me Per vedere altri due video Se tante volte ancora Andatevi di Scriviti al canale E cliccate al canale Per prendere il suo video Signori Al prossimo video Ciao ragazzuoli